norokno ani YouTube channel o, hwnkhe kha khlai jotono kaham no tongbai na, hwnkhe tabuk khe phung phungni mamung songna, hwnkhe tabuk khe ang, hwnkhe tabuk phungni mamung songna, hwnkhe mosideng dengnani, hwnkhe mosideng dengma ang tini norokno phunukna, mosideng ang tini bo duibar chao no puila chai paikha. Hwnkhe fridge o tonimani o bwlai no kari naharkha. Eko fridge ni kari naharkha, hwnkhe norok uanajak tongkha na tam bwlai hinwi mo, hwnkhe tabuk nuknai tam bwlai ang khulumnai tabuk nono. Khulumwi phunuknai. Eko nim pata, nim bwlai ta, nim bwlai simo, mo mosideng chanai tabuk ang bono khagwi rubu rubu khe rai paigrana. Hwnkhe nim bwlai chama rok to kaham hai da, jotono chwng to sai mano, hwnkhe ba nim bwlai chakhe thwibo clear wngo saimani, hwnkhe muthok thogo je mosideng, kwthwng mosideng chanai ang bono ta mosideng khainai. Hwnkhe bono swkang khagwi rai paigrana rubu rubu khe. Hwnkhe eko mo khe ready, moso berma sogwi, mosideng dengna bagwi. Eko ready khe naharkha mosideng dengna bagwi. Hwnkhe eko mo bo nim bwlai bo raui rubu rubu khaiwi, chikon chikon khaiwi twi o chomkha, hwnkhe tabuk suwi tisanai sebwi, sebwi tisanai twi kaui. Hwnkhe tabuk denggrana, hwnkhe nai tongbai di video chaya sak, please request khlaio nongno. Piyaj ribo deng paikha eko, hwnkhe tabuk khe nim bwlai ri rwsinai oro. Hwnkhe omono bwtwi sokorjak, hwnkhe denggrana. Paikha, hwnkhe norok chajak tongkha video like, share, comment tei subscribe khlaina ta pokdi, hwnkhe ani subscriber rokno belai belai hambai. Ani subscriber tei ani video kwtal nai tongnairokno belai belai hambai ma riwo, norokno ang hambai ribo ribo siri bai wngwi tongo, norok hai kheno ano support khlai tongdi, hai kheno logi riwi tongdi, norokno ang teibo logi o nango, teibo norokni support teibo nango. Norokno belai belai no hambai, hwnkhe tai please like, video nai paikhe like, share, comment tei subscribe khlaina ta pokdi, hwnkhe subscribe khlai ribaidi, je subscribe khlaiya rok bo khlai ribaidi. Mai chana ready khaina kha, omo nim bwlai mosideng, omo khe muya. Eko mai chana tabuk hwnkhe tongmaliya ang, nim bwlai mosideng khaiwi, omo khe nim bwlai mosideng, omo khe muya bai thepung bwchwlwi gudok, omo khe muya awanduru, hwnkhe omo khe tok bahan, omo khe lasok, ang mo swkang chagrana.